biragoye kwizera ko wavuronka imodoka ikunguruza gushika mu ntara hagati mu gihugu kandi ku giciro cemewe n'amategeko. Bivugwa na bamwe mu banyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura baganiriye na RPA. Ivyo bikaba vyibonekeza ku gituro giherereye imbere y'isoko yitwa Kotebu, aho n'imodoka igize ngo irabonetse abanyagihugu bayiniganira kandi ku giciro c'umurengera. Imodoka ije bamwe barataruka bagaca mu madirisha, udafise inguvu nta modoka uronka kubera irashobora kumara isaha ata modoka n'imwe uhabonye. Niyo yirose bagutwara ku giciro gikomeye, ubu urashika ku 220 gushika Ingozi, 15 gushika mu Kayanza, kandi bahora baduga kuri 8-10. Ubwo bukene bw'imiduga yunguruza abantu n'ibintu buribonekeza kandi no ku gituro cyo kw'isoko yo mu Kinindo, ahari imiduga igana mu manuko bw'igihugu. Amarisi yabuze ngagirasongera ibitoro natugandagaje ngaha turarindiriye bamugatondo turi ngaha n'ubu tugumuko igihe nabo barobe bashize bakaronka igitoro bakirose kuri magendu baduza kubera bakirose tubagoye. Ikindi kibonekeza nuko abafata ingendo bururukira mu nzira bahacumukurira kubera ko barihishwa amafaranga angana n'urugendo rwose imodoka barimwo iza kugira. Akarero nako uyu munyagihugu yiyunguruje aje Bugarama, urugendo yahora riha 3,500 ubu akaba yarurihishijwe hafi inshuro zitatu z'ayo mafaranga, ruhuriranye n'itike yorishe agiye mu ntara ya Kayanza. Ahanye Bugarama 9,500 ubujije igituma bariko bagenda kuri 9,500 ibugarama aje bwati tutegeza gutwara abantu bategeza kwiza amafaranga naba no mu nzira twemera. Ku ruhande rw'abashoferi bamwe muri bo bavuga ko nabo kuduza ibiciro bitabavako, basigura ko ahubwo biterwa nuko ico gitoro kiba cabagoye kuronka, aho ngo n'akatari gake bakigurira kuri magendu. Yaba abanyagihugu eka n'abashoferi bose muri rusangi basaba leta gutorera inyishu ikibazo c'igitoro.